Shavakaya Chaksurmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschachate Satarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Panchakalpatarubhyascha kripa sindhu bhayevacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. So we're going over the prayers offered by Lord Brahma to Lord Krishna, which is chapter 14 of the Krishna book. And we were hearing... Go ahead. เราก็อ่านต่อจากหนังสือพระกฤษณะนะคะจากคราวที่แล้วบทที่14เป็นตอนบทที่พระพรหมทรงถวายความเคารพ We heard how Brahma had stolen away the cows and the cowherd boys, and Lord Krishna had took the place of all the cows and cowherd boys for 1 year. ก็มีการพูดถึงตอนที่พระพรหมนะคะลักพาตัวพวกเพื่อนเลี้ยงวัวแล้วก็เด็กเลี้ยงวัวของกฤษณะไปเป็นเวลา1 ปีนะคะ So Lord Brahma understood he'd made a great offense in behaving like this, in trying to understand the power of Lord Krishna. ในตรงนี้นะพระพรหมก็เข้าใจนะคะว่าพระพรหมเนี่ยทำอาบัติอันใหญ่หลวงในการที่ตนเนี่ยได้กระทำแบบนี้ต่อกฤษณะ It was not proper behavior on his part. He said because he'd become proud because he has a big position of being Brahma and being a very big person in the universe. So he thought of himself as being very important. So he'd become proud. ก็คือพระพรหมนะคะเริ่มมีความคิดที่ว่าเนื่องจากตนเองเนี่ยเป็นถึงพระพรหมเป็นถึงผู้ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลวัตถุนี้ใช่ไหมคะก็เลยมีความยิ่งยโสในใจนะคะคิดว่าตนเองเนี่ยใหญ่สุดแล้วก็พลังอิทธิฤทธิ์ของตนเนี่ยเยอะที่สุดแล้วเหนือกว่าคนอื่น But after Lord Krishna had humbled him, then Brahma was repentant. He was apologizing to Krishna that I'm very sorry and that I'm only one Brahma and there are many Brahmas in the material world and I'm only one insignificant Brahma, but I'm so proud. I think I'm very important. แต่เซนีเนก็คิดว่านะคะแล้วก็จะขอแล้วพระพรหมเนี่ยก็จะรู้สึกว่าความจริงตนเองเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระพรหมที่ใหญ่ที่สุดแต่ว่าความจริงเนี่ยมีพระพรหมในจักรวาลอื่นๆอีกตั้งมากมาย So Brahma he said that I'm like a child in the womb. When the child is in the womb of the mother, sometimes the baby will kick the stomach of the mother, but there's no offense on the part of the child. So Brahma said, my behavior is like that. I'm like a child in the womb of the mother. และพระพรหมก็พยายามขอขมาพระกฤษณะนะคะโดยการบอกว่าได้โปรดคิดว่าข้าพเจ้าเนี่ยก็เป็นเสมือนกับเด็กในครรภ์ของมารดาที่บางครั้งเวลาเด็กจะเตะใช่ไหมคะตอนเด็กอยู่ในครรภ์เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ถือสาอะไรเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงอย่าถือสาอะไรข้าพเจ้าเลยเถิด Brahma said, I'm one of your devotees and I've made a mistake, so I know you will forgive me. So
I'm very sorry. I shouldn't be so offensive in my behavior. ดังนั้นพระพรหมก็ขอโทษนะคะแล้วก็บอกว่าได้โปรดเธอข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนเป็นสาวกของพระองค์ด้วยได้โปรดเมตตาข้าพเจ้าให้อภัยต่อความผิดในครั้งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And Brahma went on to glorify the position of the people in Vrindavan. He said that, I'm a demigod, and as a demigods, we have control over the different senses of the different people in the material world. The demigods can do that. There's a demigod in charge of our eyes, there's a demigod in charge of the nose, the power of smelling, there's a demigod in charge of all the different organs in the body. เพราะฉะนั้นนะคะก็ความจริงเนี่ยเทวดานะคะก็จะมีเหล่าเทวดาเนี่ยที่ดูแลส่วนต่างๆของร่างกายเราอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นดวงตาจะมีเทวดาพิเศษองค์เฉพาะนะที่เป็นองค์เฉพาะที่ดูแลในเรื่องของสายตาเราเรื่องของหูจมูกอย่างเงี้ยค่ะต่างๆ But Brahma said these people in Vrindavan, they're much greater than any of us demigods. I would like to take birth in my next, if I can take birth in Vrindavan, that would be wonderful. That's what I would really like. และเสด็จพระพรหมก็จะขอนะคะบอกว่าแล้วบุคคลที่สูงสุดก็คือชาววรินดาวันที่สามารถเข้าใจพระองค์ได้มากสุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีโอกาสข้าพเจ้าอยากจะมีโอกาสได้เกิดที่วรินดาวัน And that these people in Vrindavan, all of their senses are used simply for the pleasure of Krishna. They only know to use their senses for the service of Krishna. เพราะว่าชาววรินดาวันนะคะเขาใช้ประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยไปในการรับใช้คริชนาเท่านั้น So there's devotees in other places outside Vrindavan, but the people, the pure devotees of Vrindavan, they're very special because they only desire to be with Krishna. ก็มีสาวกที่อยู่นอกจากวรินดาวันเช่นกันนะคะแต่ว่าความรู้สึกที่สูงที่สุดเนี่ยก็จะมีจากสาวกที่อยู่ในวรินดาวันเพราะเขาจะไม่ต้องการสิ่งอื่นใดนอกจากคริชนา And because they always want Krishna's association, Krishna, he always gives it to them because Krishna wants to please his devotees. He fulfills the desires of his pure devotees. แล้วก็คริชนานะคะก็อยากจะให้พวกเขาอยู่ตลอดเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาอยากจะให้คริชนาก็คือให้ความสุขต่อคริชนาใช่ไหมคะในลักษณะเดียวกันสิ่งที่คริชนาอยากจะตอบแทนให้กับพวกเขาก็คือความสุข So devotional service can be performed either it can be Vaidhi Bhakti according to the rules or regulations, or it may be Raganuga Bhakti, may be spontaneous. So the people of Vrindavan, they're all doing spontaneous devotion. They're very advanced devotees. They don't need to follow the rules and regulations. เพราะฉะนั้นความรักต่อพระองค์นะคะก็จะมี2แบบก็คือมีแบบว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วอีกอันหนึ่งก็คือรากานุกบัคติก็คือความรักแบบที่ชาววรินดาวันมีให้ก็คือมีกฎระเบียบ But people even like Brahma, although Brahma is a big demigod, he has to follow the rules and regulations. He's not on that level of spontaneous devotion. So he prays to Krishna that he could become more advanced and become a devotee like them. และเสร็จทีนี้นะคะแม้แต่พระพรหมเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับของสาวกที่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบยังไม่สามารถฝืนอยู่เหนือกฎได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพรหมก็เลยอยากจะเกิดเป็นหนึ่งในชาววรินดาวันเพราะชาววรินดาวันเนี่ยเขาจะมีสิทธิพิเศษตรงนี้ So Lord Brahma prays to Krishna. He said, I don't know how you will ever be able to repay these people in Vrindavan because they're so devoted to you. เสร็จนี้พระพรหมก็บอกกับคริชนาว่าข้าพเจ้าไม่รู้เลยว่าพระองค์เนี่ยจะตอบสนองต่อ
ความรักและความจงรักภักดีของชาววรินดาวันที่มีต่อพระองค์เนี่ยได้อย่างไรเพราะเขามีการอุทิศตนต่อพระองค์เยอะเหลือเกิน These people of Vrindavan have given everything for you. They've sacrificed their home and their family life and their children, and they give everything for you. So I don't know how you can ever repay them. บอกว่าชาววรินดาวันเขาเนี่ยสละทุกอย่างเพื่อพระองค์ไม่ว่าจะเป็นบ้านของเขาครอบครัวของเขาคนในครอบครัวของเขาทุกอย่างของเขาเนี่ยให้พระองค์หมดเลย And Brahma said, you already gave so much to Putana. When Putana came, because she dressed herself like a mother, so you brought her to the spiritual world as a mother. แล้วก็บอกว่าแต่พระองค์เนี่ยทรงให้ปูตนาเนี่ยเยอะเหลือเกินเพราะมารปูตนาเนี่ยเขาแค่แต่งตัวเหมือนแม่ของพระองค์เองแต่พระองค์เนี่ยให้ความหลุดพ้นกับเขาเลย And even her family members, Putana's family members, who were also demons like Eng-Thai and Bakasura, they also got liberation. แล้วก็ไม่ใช่แค่พระองค์ให้ความหลุดพ้นแก่ปูตนะอย่างเดียวแต่พระองค์ยังให้ความหลุดพ้นแก่คนในครอบครัวเขาด้วยอย่างเช่นอากาสุราบากาสุรา So Brahma said, you already gave so much to these demons. How do you have anything left to give to the people of Vrindavan who have given so much to you? แล้วก็บอกว่าขนาดมาเนี่ยเขามาทำแบบนี้กับพระองค์เนี่ยพระองค์ยังให้เขามากขนาดนี้เลยแต่แล้วกับชาววรินดาวันล่ะที่เขาให้พระองค์สิ่งทุกอย่างเนี่ยพระองค์จะตอบแทนเขาอย่างไร Of course, this is also mentioned. Lord Krishna, when he's talking with the gopis, he tells the gopis, he said, I can never repay you for all your devotion to me. แล้วเสด็จนี้นะคะตรงนั้นเนี่ยกฤษณาก็จะบอกว่ากฤษณาก็มีตรงหนึ่งนะคะที่กฤษณาบอกไว้ว่าความจริงเนี่ยข้าเนี่ยไม่สามารถตอบแทนพวกเธอได้เลย You gave Krishna tells the gopis that you have sacrificed everything for me. I don't know how I can ever repay you back. กฤษณาก็จะบอกกับพวกโกปีนะคะมีตอนหนึ่งที่กฤษณาบอกกับพวกโกปีว่าข้าไม่รู้เลยจริงๆว่าข้าจะตอบแทนกับความรักและการริเนี่ยมีต่อฉันได้อย่างไร So Brahma is saying the same thing to Krishna. He's telling him, I don't know how you're going to pay back all the people of Vrindavan because they've given so much love for you. ก็เป็นสิ่งเดียวกันกับที่พระพงษ์พูดอยู่ในตอนนี้นะคะก็คือพระพงษ์ก็ตรัสว่าข้าพเจ้าไม่รู้เลยว่าพระองค์เนี่ยจะตอบแทนพวกเขาได้อย่างไร So in material life, if somebody is very attached to material objects, to the home, then that's illusion. But in Krishna consciousness, for the people of Vrindavan, their attachment, they don't have any attachment to the home. สำหรับชาววรินดาวันนะคะถึงแม้เขาจะมีชีวิตเหมือนปกติมีบ้านมีครอบครัวอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขานะคะไม่มีความยึดติดกับอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านของเขาหรือว่าอะไรที่เขามี People of Vrindavan, they've made their homes into temples and they've forgotten everything except Krishna. All they can think about is Krishna all the time. เขาเนี่ยลืมสิ่งทุกอย่างแล้วเขาคิดอะไรไม่ได้แล้วสิ่งที่เขาจำได้อยู่อย่างเดียวก็คือ Krishna ตลอดเวลา So they have no attachment. They don't have any problem with the material attachment. Only thing they have is attachment to Krishna. เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่พวกเขายึดติดนะคะก็คือ Krishna. So Brahma says that I know you've appeared as a cowherd boy just to encourage your devotees in Vrindavan, that they will have a more loving mood for you, that they will love you even more. และพระพงศ์ก็จะตรัสต่อนะคะบอกว่าข้าพเจ้าทราบดีว่าที่พระองค์ทรงมาแสดงลีลาเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยก็เพื่อที่จะ
เพิ่มการตอบสนองแบบความรักให้กับสาวกของพระองค์ So Lord Krishna's pastimes in Vrindavan are never material, but ordinary people, they cannot understand them. ลีลาของกฤษณะที่บรินดาวันมันไม่ได้เป็นลีลาธรรมดาทั่วไปแต่แค่บุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าใจได้ Just like people cannot understand how Krishna has a transcendental body, and they think of him to be an ordinary person. So in the Bhagavad Gita, these people are described as very foolish. เหมือนกับนะคะเหมือนกับที่ในได้บอกไว้ว่าผู้คนผู้โง่เขลาเนี่ยเขาคิดว่ากฤษณะเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาเพราะพวกเขาเนี่ยไม่เข้าใจตรงนี้ Krishna took the form of the cowherd boy just to increase the love of his devotees there in Vrindavan. กฤษณะเนี่ยพระองค์ทรงมาเป็นอวตารมาเป็นชายเลี้ยงวัวเนี่ยเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยก็เพื่อที่จะพัฒนาความรักกับสาวกของพระองค์ So Brahma admits, he said, I can never understand you. My mind, by my body, mind, and words, I will never be able to fully understand you because you're beyond the power of my senses. แสดงพระองค์ก็จะบอกว่าไม่มีใครสามารถเข้าใจพระองค์ได้โดยเฉพาะผู้คนผู้โง่เขลาอย่างเช่นข้าพเจ้าที่มีความคิดที่มีขอบเขต The only way we can understand Lord Krishna is by the mercy of Krishna. Krishna can reveal himself to us. หนทางเดียวที่เราจะสามารถเข้าใจกฤษณะได้ก็โดยพระองค์เองนะคะพระองค์จะอนุญาตให้เราเนี่ยเข้าใจพระองค์ได้ตอนนั้นเราถึงจะสามารถเข้าใจพระองค์ได้ When Lord Brahma says, I'm very sorry I disturbed your pastimes with your friends and with the calves. He said, no, please allow me to leave and you can continue to enjoy the company of your friends and the calves. แล้วพระองค์ก็จะบอกว่าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอประทานโทษอย่างมากเนื่องจากข้าพเจ้าเนี่ยมารบกวนการเล่นลีลาของพระองค์กับสาวกของพระองค์ที่วินดาวันเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขออภัยด้วยแล้วก็ขอกลับไปสู่โลกพระพรหมเหมือนเดิมก็จะบอกกฤษณะล่ำลาพระองค์ So Brahma says Krishna's name means all attractive, and the attraction of the sun and the moon is all due to Krishna. เพราะฉะนั้นพระพรหมจะอธิบายนะคะบอกว่าชื่อของกฤษณะเนี่ยหมายความว่าผู้มีเสน่ห์สูงสุดเป็นผู้มีเสน่ห์สูงสุดนะคะซึ่งดึงดูดแม้แต่ดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์ด้วย So Brahma prays to Krishna that please accept my humble obeisances until the end of the universe, until the annihilation of the material world. แล้วก็พระองค์ก็จะบอกกับกฤษณะว่าขอแสดงความเคารพต่อพระองค์เป็นอย่างสูงจนกว่าจักรวาลนี้ As long as there is sunshine in this world, let me offer my obeisances to you. บอกว่าข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพต่อพระองค์อย่างใหญ่หลวงอย่างยืดยาวแม้แต่แสงของพระอาทิตย์ก็จะส่องไม่ถึง So Krishna didn't say anything in reply. Brahma circumambulated Krishna 3 times, and then Krishna gave him a sign telling him, okay, you go now, go back to Brahmaloka, and Brahma disappeared. Krishna went back to be with the cows and the cowherd boys. แล้วกฤษณะนะคะไม่ได้ตอบอะไรพระพรหมเป็นอย่างมากเลยนะคะแค่ทำมือนะคะเป็นสัญลักษณ์ว่าให้พระพรหมโอเคกลับไปได้แล้วอะไรอย่างนี้แต่หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเล่นกับเพื่อนๆเหมือนเดิม And when Krishna came back to the cowherd boys said, oh, you're back so quickly. They didn't realize it had been 1 year Krishna had been away. They thought it was only a moment. แล้วก็เด็กเลี้ยงวัวพระพรหมก็เอามาให้เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็พวกเพื่อนๆก็บอกว่า Krishna เฮ้ยเธอกลับมาเร็วจังเลยไหนเธอไปหาวัวแค่แป๊บเดียวเองกลับมาแล้วเหรอเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันผ่านไปแล้ว1 ปี And Krishna was holding in his hand, the same hand Krishna was holding still the rice and fruit and yogurt. แล้วก็ในพระหัตถ์ของคริชนาใช่ไหมคะคริชนาก็ยังมีข้าวแล้วก็ข้าวมือนึงอีกมือนึงก็โยเกิร์ตผสมอยู่ในมือก็เป็นซีนเดิมเลยนะคะ So they could not, the cowherd boys, they could not understand that it'd been 1 year that they'd been away from Krishna. They thought Krishna had just gone to look for the cows and they thought he'd come back in a moment of time. แต่ในพวกเขาเนี่ยไม่รู้เลยคิดว่าคริชนาเนี่ยไปหาเพื่อนเด็กเลี้ยงไปหาลูกวัวมาแล้วก็แป๊บเดียวคริชนาก็กลับมาแล้วเพราะเขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นใน1 ปีนั้น And the cowherd boys were all laughing. They were thinking, see, Krishna does not like to leave our company for even a moment. This is Krishna. He likes us so much. He doesn't want to leave us. และประเด็นนี้นะคะพวกเด็กเลี้ยงวัวก็บอกว่าดูคริชนาสิหายไปแป๊บเดียวก็กลับมาอีกแล้วแสดงว่าไม่อยากจะหายไปจากพวกเรานานชอบอยู่กับพวกเรานะสิ So the cowherd boys told Krishna, come and sit with us. We're waiting for you. We haven't taken food yet. You come and sit with us and you'll have our lunch together. และประเด็นนี้เพื่อนๆก็จะบอกว่าคริชนามาเลยมากินข้าวกับเราด้วยกันเราแบบยังไม่ได้กินข้าวเลยเรารอเธออยู่นั่นแหละให้เธอมาแล้วเราจะได้กิน And when they finished their lunch, then they packed up and they're ready to go back to Vrindavan, back to home. And then when they were going home, they saw Agasura. They saw the big snake which Krishna had killed. และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเจอแล้วเขาก็จะกลับบ้านเนี่ยในขณะที่กลับบ้านเนี่ยเขาก็จะเจองูยักษ์อากาสุราที่เพิ่งฆ่าไป So it had been 1 year since Krishna had killed the Agasura demon, but they thought it was the same day. เพราะฉะนั้นก็ผ่านไปแล้ว1 ปีนะคะที่คริชนาเนี่ยสังหารอากาสุราไปแต่พวกเขาก็คิดว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นเองเลย So Krishna comes back to Vrindavan. He's all decorated with peacock feather from the and also they have the red dye. In Govardhan Hill, there's these stones which have red color, and so they paint their bodies with this red dust. แล้วคริชนานะคะก็ก็มีการตกแต่งนะคะโดยขนนกยูงอยู่บนศีรษะของพระองค์ใช่ไหมคะแต่ว่าเนื่องจากไปป่ามาเนี่ยก็จะมีฝุ่นอะไรอย่างนี้ก็เต็มตามตัวของพระองค์ So they came home and they told their parents how Krishna had killed Agasura. Actually, Krishna had killed the demon 1 year ago, but they were saying it just happened today. แล้วก็หลังจากที่พวกเพื่อนๆคริชนากลับไปบ้านก็จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าคริชนาเนี่ยสังหารมารอากาสุระยังไงบ้างแต่ความจริงก็คือมันผ่านไปแล้วปี 1นะคะเพราะเขาโดนลักพาตัวไปปี 1แต่เขาไม่รู้ตัว So Maharaj Parikshit, he's hearing all about Krishna's pastimes from Sukadeva Goswami. And so he asked Sukadeva Goswami, how is it these people of Vrindavan had so much love for Krishna? แต่สถินีปริชิตมหาราชนะคะก็ถามกับสุกเดวโกสวามีว่ามันเป็นไปได้ไงที่ชาววรินดาวันเนี่ยมีความรักต่อคริชนามากขนาดนี้ Krishna wasn't a member of their family. He was a different family. But during the absence of the cowherd boys, when Krishna took their place, the mothers had more love for Krishna than for their own sons. แล้วคริชนาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนในครอบครัวของพวกเขาด้วยแต่มันน่าแปลกที่ว่าพวกทุกคนเนี่ยแม่ของทุกคนเนี่ยรักคริชนามากกว่ารักลูกชายของตนเองด้วย And even the cows, they had more love for the calves. The calves were actually Krishna. Krishna was taking the place of the calves, and the cows had more love for the calves than for their own calf. แล้วก็ตอนที่คริชนาเนี่ยทรงแบ่งแยก
แบ่งร่างไปเป็นตนเองแทนใช่ไหมคะปรากฏว่าทุกคนเนี่ยรักลูกของตนเองมากเลยตอนนั้นแม้แต่ลูกวัวใช่ไหมคะรักภาคแบ่งแยกของคริชนาเนี่ยมากกว่าตัวเองซะอีกมากกว่าของตนเองซะอีก So Sukadeva Goswami describes everybody is most attached to his own self. We're most attached to our own self, even more than we're attached to our family and our home and our friends. We're attached to our own self. เพราะฉะนั้นนะคะก็รูปโกสวามีก็อธิบายนะคะบอกว่าความจริงเนี่ยผู้คนเนี่ยจะมีความยึดติดมากกับตนเองมากที่สุดมากกว่าใครๆในครอบครัวนะ Yeah, we enjoy the home, the family, friends, because they give pleasure to ourselves. They give us pleasure. จริงอยู่ที่เราจะบอกว่าเรารักคนคนในครอบครัวของเราคนนู้นคนนี้ทำไมเราถึงรักเขาเพราะว่าเราได้ความสะดวกสบายจากพวกเขา But if there's some danger, usually you see a person will take care of himself first before he will save others. แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะถึงความเจ็บปวดเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยจะดูตัวเองก่อนนะว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะดูคนนึง That means we love ourselves more than anything else, more than anyone else. อันนั้นเนี่ยมันหมายความว่าเราเนี่ยมีความรักตนเองมากกว่าคนอื่นใด So some people, ordinary people, they don't know about the soul. So when they think of their self, they think of the body. เพราะฉะนั้นผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่มีความรู้เรื่องดวงวิญญาณเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงตัวเขาเนี่ยเขาจะคิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นร่างกายนี้ So even you see when people get old and the body is breaking down, we try to keep the body going. We try to do so many things to keep the body alive. เราสามารถเห็นได้นะคะมาแต่ปัจจุบันเนี่ยเวลามีคนแก่ใกล้ๆจะตายอะไรอย่างนี้เขาก็จะพยายามหลายวิธีทางเลยเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อได้ And people work hard. They work hard and all day, sometimes even at night. Just why? Just for the pleasure to keep the body, or to keep ourselves, to keep us happy. แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำต่อสิ่งที่เขาอยากจะทำก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือไม่ว่าเขาจะเป็นการทำงานที่หลายชั่วโมงเพื่อหาเงินได้เยอะก็แล้วแต่เนี่ยคือเขาทำไปเพื่อที่จะได้เงินมาเพื่อที่จะดูแลร่างกายนี้ของเขาให้อยู่อย่างสะดวกสบาย So we're very attached to the body because we think I am the body. เพราะฉะนั้นตามจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยมีความยึดติดมากกับร่างกายนี้เพราะว่าเราคิดว่าเราเนี่ยเป็นร่างกายนี้ Of course, the spirit soul is in the body, but often people are not aware of the soul in the body. They're simply thinking I'm the body. ก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่เขาจะคิดกันก็คือเขาจะคิดว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ดวงวิญญาณแต่เขาเป็นร่างกาย So somebody who knows, somebody maybe a little advanced, they know they're not the body, they're a soul. But somebody is even more advanced, they know the soul is a part of Krishna. เพราะฉะนั้นบุคคลที่พัฒนามานิดนึงเนี่ยบุคคลผู้มีปัญญานิดนึงเขาจะรู้ว่าความจริงแล้วเขาไม่ใช่ร่างกายนี้แต่เขาเป็นดวงวิญญาณแต่บุคคลที่มีปัญญามากกว่านั้นอีกเนี่ยคือเขาจะรู้ว่าธรรมชาติของดวงวิญญาณคือเป็นผู้ที่มีความเชื่อมสัมพันธ์ต่อองค์พระขวาน So it's Krishna who is pleases everyone. And Krishna comes to this world to tell us about himself. แล้วก็สิ่งที่แล้วบุคคลที่เราควรทำให้มีความพึงพอใจกับเรามากที่สุดก็คือคริชนาและพระองค์ทรงเสด็จลงมาเนี่ยเพื่อให้ความสุขแก่ทุกๆคน Nothing can be attractive without being in relationship to Krishna. มันไม่มีอะไรน่าสนใจหรือมันไม่มีอะไรน่าดึงดูดถ้าเกิดว่ามันไม่มีความสัมพันธ์กับคริชนา All happiness, all pleasure in this world actually comes from Krishna. อาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกความสุขที่เราได้จากโลกวัตถุนี้เนี่ยความจริงแล้วมันมาจากคริชนา
So the advanced devotee, they see Krishna in everything, every moving and non-moving living entity. They see within everything Krishna everywhere. เพราะฉะนั้นสำหรับสาวกเนี่ยเขาจะเห็นกฤษณะอยู่ทุกคนทุกแห่งทั้งในสิ่งที่เคลื่อนที่ได้แล้วก็เคลื่อนที่ไม่ได้ Of course, this is only a very special soul, one who is liberated from the material world. He can see like that. แต่นั้นก็จะเป็นสาวกผู้ที่หลุดพ้นก็เป็นสาวกที่พัฒนาแล้วที่เขาเนี่ยหลุดพ้นจากโลกวัตถุนี้แล้วเขาจะสามารถเห็นแบบนั้นได้ So for one who is Krishna conscious, then it's very easy to go back to the spiritual world. แล้วนอกจากบุคคลเนี่ยจะเป็นกฤษณจิตสำนึกอย่างท่องแท้ใช่ไหมคะไม่งั้นเขาก็จะไม่มีโอกาสได้กลับคืนสู่พระเจ้า So in this way, Lord Brahma's prayers were described, and we heard about Krishna pastimes with the cowherd boys on the Yamuna. And anybody who hears and chants about these pastimes, then they get great benefit, they get great purification. เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ฟังลีลานี้หรือว่าพูดเกี่ยวกับลีลานี้ก็จะได้ผลประโยชน์อย่างมากก็จะวันหนึ่งก็จะได้รับความรักกฤษณะได้ So we'll go on to the next chapter, which is chapter 15, the killing of Dhenukāsura. อาจารย์วันนี้เราก็จะต่อนะคะไปบทที่15ชื่อบทว่าสังหารเรณุกาสุระ So we're hearing about Krishna's childhood life. First of all, up to Kumar, that's up to the age of 5. Krishna is a small boy, he's just taking care of the calves. But when he comes up to the age of Poganda, that's age of 5 to 10, from the 6th year up to the 10th year, that time then he start to take care of the cows. เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่คริชนาเนี่ยเริ่มเรียกว่าเป็นวัยโพกันดานะคะหรือว่าตั้งแต่6 ขวบจนไปถึง10 ขวบนั่นเองนะคะก็จะเป็นช่วงตอนที่คริชนาเนี่ยเริ่มดูแลวัวแล้วเริ่มดูแลลูกวัวแล้ว So Krishna and Balaram, they're already in the 6th year, so they've been given the cows. They go to the forest and they're enjoying the beautiful forest with the company of all the cowherd boys. แล้วทีนี้คริชนากับบาลารามใช่ไหมคะก็เริ่ม6 ขวบก็เริ่มโตแล้วก็เริ่มมีความรับผิดชอบในการดูแลฝูงวัวแล้วก็พาพวกวัวเนี่ยไปกินหญ้าในป่าไปในทุ่งหญ้า When Krishna would go into the forest, he would play on his flute. He'd enter the forest, he's playing on the flute. And the sound of Krishna's flute playing would charm the hearts of all the cows and all the people, all the gopis. They would all hear Krishna playing on the flute. แล้วก็ตอนที่คริชนาจะไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะพระองค์ก็จะเป่าขลุ่ยด้วยตอนที่พระองค์เป่าขลุ่ยเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆนะคะคนที่ได้ยินชาววรินดาวันหรือว่าต้นไม้ต้นหญ้าผักทุกอย่างเนี่ยก็จะรู้สึกเติมเต็มนะคะเขาจะรู้สึกมีความสุข So the forest of Vrindavan is described to be very pure, like the mind of a devotee. ป่าวรินดาวันนะคะได้เปรียบเทียบไว้ว่าเป็นสถานที่ที่บริสุทธิ์มากเหมือนกับจิตใจของสาวก And it's full of bees. There are many bees there, many flowers and many fruits also. แล้วก็ที่นั่นเนี่ยจะเต็มไปด้วยผึ้งนะคะจะมีดอกไม้แล้วก็มีผลไม้ And there's many birds also, and there's also lakes of water, very clear water. And then in the water there's lotus flowers. แล้วก็จะมีนกด้วยนะคะก็จะมีเสียงนกร้องร่าเริงนะคะแล้วก็จะมีเหมือนน้ำด้วยนะคะมีแม่น้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็จะไหลอะไร So Krishna saw all the trees, they were full with fruits, and there were so many fruits hanging on the branches of the trees that the branches of the trees were all bending down like they wanted to touch the feet of Lord Balaram as he walked in the forest.
แล้วก็ต้นไม้ใช่ไหมคะต้นไม้เนี่ยก็จะมีผลไม้แต่ว่าเวลาต้นไม้ที่มีผลไม้สุกแล้วเนี่ยเขาก็จะก้มตัวนะต้นไม้มันก็จะพยายามมาแตะพระบาทของบาลารามนะคะ Because Balaram is the big brother of Krishna, so Krishna glorifies Balaram, and he said, all these trees are all bowing down to you. คริชนาเนี่ยก็เป็นเพื่อนเป็นบาลารามเป็นพี่ชายของคริชนาใช่ไหมคริชนาก็อยากจะสรรเสริญเลยบอกว่าดูสิพี่ชายต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยพยายามก้มลงกราบแสดงความเคารพต่อท่านนะ Usually we think of a tree, it's a very low birth for a soul to enter in the tree, and but Krishna says actually the trees in Vrindavan, they're not ordinary trees. They're not ordinary living entities. แต่ว่าความจริงแล้วนะคะต้นไม้ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างต่ำนะคะถ้าเราได้รับร่างต้นไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่นิดหนึ่งแต่ตรงนี้ดิฉันจะอธิบายบอกว่าความจริงเนี่ยต้นไม้ที่บรินดาวันเนี่ยไม่ใช่นะคะต้นไม้ที่บรินดาวันเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษ These trees in their previous life, they were impersonalists, they were Mayavadis. So they've taken the body of a tree because they want to be stationary, they don't want to do anything, don't like to move. So they got the body of a tree. เพราะฉะนั้นพวกต้นไม้อันเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนก็มาจากพวกชาวมายาวดีในชาติปางก่อนนะคะที่เขาแบบไม่อยากจะทำอะไรเงี้ยก็จะได้ไม่อยากจะทำอะไรก็อยู่นิ่งๆอยู่กับที่ But because they became trees in Vrindavan, they're able to see Lord Krishna and Lord Balaram, so they're making spiritual advancement. เพราะฉะนั้นเขาก็เห็นต้นไม้ที่บรินดาวันใช่ไหมคะแล้วก็พวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นดวงวิญญาณผู้โชคดีที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเกิดที่บรินดาวัน So this is how the impersonalists they can be making great advancement by the association of Lord Krishna. They can give up the impersonal concept and become devotees by seeing the beautiful form of Krishna and the pastime of Krishna. They also become attractive. แล้วก็บอกว่าพวกเขานะคะก็โชคดีโดยที่ได้มาเกิดเป็นต้นไม้ที่บรินดาวัน And Lord Krishna said, these bees which are buzzing all around, they must have been your devotees in their past life because they won't leave you. They won't leave, Krishna's talking to Balaram. He's telling Lord Balaram, he said, I think these bees were all your devotees in your past life and they don't want to leave you. และคริชนาก็บอกกับบาลามว่าฉันคิดว่านะผึ้งเหล่านี้ที่บินอยู่เนี่ยน่าจะเป็นสาวกของพระองค์นะจากชาติที่แล้วแล้วก็ชาตินี้เขาก็ตามท่านพี่มาด้วยเนี่ยเขาก็บินอยู่รอบๆตัวท่านพี่เต็มไปหมด And Krishna said, he tells Balaram, you're the best master. You're the original Supreme Lord. So you're the greatest master. And these bees, they just want to chant. All their buzzing, all the buzzing, this is them chanting your glories. คริชนาก็จะบอกว่าแล้วพวกพวกผึ้งเนี่ยเขาก็สรรเสริญท่านอยู่บอกว่าท่านเนี่ยเป็นพระอาจารย์องค์เดิมและพระอาจารย์ที่ดีที่สุดด้วยแล้วก็เขาเนี่ยสรรเสริญพระองค์โดยการทำเสียงผึ้ง They must be great sages, devotees, and they're disguising themselves in the form of bees because this way they can keep your company. They don't need to leave your company even for a minute. แล้วบอกว่าพอเขาเนี่ยไม่อยากจะออกไปจากการคบหาสมาคมกับพระองค์ด้วยไม่อยากจะหายไปสักนาทีหนึ่งเลยก็เลยมาบินอยู่รอบๆตัวพี่ And then Krishna tells Balaram,
Now look also the peacocks. The peacocks are dancing in ecstasy to see you. แล้วบาลรัมก็จะคริชนาก็จะบอกว่าดูสิดูนกยูงสิพวกเขาเนี่ยตื่นเต้นมากที่ได้เห็นท่านก็เลยบินแล้วก็เลยเต้นกันใหญ่เลย And even the deer, who are usually shy, their behavior is like gopis, and they're welcoming you with the same affection as the gopis. แล้วก็ดูไปที่พวกกวางสิความจริงเนี่ยกวางเนี่ยเขาเนี่ยทำเหมือนเขาเนี่ยอายเหมือนกับพวกโกปีเลย And the cuckoos, you know, the cuckoo birds in the tree, cuckoo, cuckoo, these birds which make the sweet sound, they always cry, that they're also welcoming Lord Balaram coming into their forest, into their home. แล้วก็แม้แต่นกกาเหว่าที่อาศัยอยู่ในป่าเนี่ยก็ทำเสียงนะคะชื่นชมยินดีแล้วก็ต้อนรับคริชนาบาลาลาAll the trees and the animals, all the residents in the forests of Vrindavan, they're all glorifying Lord Balaram. They're all welcoming him into the forest. แล้วก็ทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าสัตว์นกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ทำเสียงนะคะเหมือนกับยินดีมีความสุขเป็นการต้อนรับบาราราม Yeah, and Krishna said, this is the custom. A great soul will receive another great soul at his home. A great devotee will welcome another devotee into his home. เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่สอนจากนาที่นี้ก็คือสาวกผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่จะต้อนรับดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเนี่ยกลับบ้านเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะคะสาวกเราก็เหมือนกันเวลาเราเห็นสาวคนไหนกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้อนรับเขาด้วยความรักและความดีใจ So all of these different inhabitants of the Vrindavan forest, the trees, the plants, the animals, they're also fortunate to see you and to be able to touch your lotus feet. แล้วพระองค์ก็จะตรัสต่อบอกว่าแล้วก็ทุกสิ่งมีชีวิตที่เป็นดาวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าพวกนกเนี่ยที่เขาได้เห็นท่านหรือว่าได้สัมผัสพระบาทของท่านเนี่ยด้วยความโชคดี Even the hills and the rivers here, they're glorious because you're looking at them. Just by your glancing at them, they're glorious. แล้วก็แม้แต่ภูเขาหรือว่าแม่น้ำที่นี่เนี่ยพวกเขาก็เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญมากเลยควรค่าแก่การสรรเสริญมากเพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านเนี่ยมอง And the gopis of Vrindavan, they're the most glorious because Lord Balaram will embrace them with his strong arms. แล้วก็ผู้ที่โชคดีที่สุดก็คือโกปีที่บรรดาวันเพราะว่าบารามเนี่ยจะกอดพวกเขาด้วยแขนที่มีกล้ามที่ใหญ่ So in this way, Krishna and Balaram and all the cowherd boys, they bring their cows into the forests of Vrindavan and they go along by the bank of the Yamuna. ในเช่นนี้นะคะทั้งคริชนาและบารามเนี่ยก็จะพาวัวเนี่ยไปเดินไปเรื่อยๆตามริมฝั่งแม่น้ำยมุนานะคะที่ป่าบรินดาวัน And as they walk, they would imitate, the boys would imitate the sounds of the different animals, like the quacking sound of the swans or the croaking of the frogs. และในระหว่างที่เดินไปนะคะก็จะมีการทำเสียงลอกเลียนแบบสัตว์ที่เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงหงส์เสียงนกยูง And then they saw the peacocks dancing, and then Krishna would imitate the peacocks, and Krishna would also move his neck, just like the peacocks, and he would imitate their dancing, and all the boys would laugh. แล้วก็บางทีคริชนาก็จะลอกเลียนแบบนะคะทำคอเหมือนกับที่นกยุงทำแล้วบางทีก็เต้นเลียนแบบให้เพื่อนดูพอเพื่อนเห็นตรงนี้เพื่อนก็จะหัวเราะ And Krishna knew the names of different cows. He would call them by name. They would take pleasure. The cows would come, and Krishna would call them. แล้วก็คริชนาก็จะเรียกนะคะพวกสัตว์เลี้ยงสัตว์ทั้งหลายวัวเนี่ยด้วยชื่อของพวกเขาแล้วพวกเขาก็จะจำชื่อตัวเองได้พอคริชนาเรียกเนี่ยเขาก็จะมา
And sometimes Krishna would come and give Balaram a massage, and sometimes Balaram would come and massage Krishna. และบางครั้งเนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมคะเหนื่อยล้าก็จะนั่งลงเนี่ยพอบางครั้งเนี่ยกฤษณะก็จะนวดให้บาลารามนะคะแต่บางครั้งก็จะนอนตัก And if it was very hot, then we'd take a palm leaf and they'd fan the body. Krishna would fan the body of Balaram to make him cool. แล้วก็มันจะร้อนมากในบางครั้งใช่ไหมคะกฤษณะเนี่ยก็จะพัดให้บาลารามเนี่ยรู้สึกเย็น So in this way, they would enjoy each other's company, giving pleasure to each other. แล้วก็ในลักษณะนี้นะคะก็เป็นการใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ให้ความสุขต่อบาลารามด้วย Although Krishna is the Supreme Lord and his legs are taken usually massaged by the goddess of fortune, so Krishna himself is massaging the legs of the cowherd boy. ตอนนี้ถึงแม้ว่ากฤษณะเนี่ยจะเป็นพระเจ้าสูงสุดที่พระองค์เนี่ยจะมีพระแม่ลักษมีนะคะคอยนวดพระบาทให้พระองค์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถเห็นได้ว่าท่านเนี่ยนวดให้พี่ชายแล้วก็เพื่อนๆอยู่ So sometimes Krishna would be appearing like that, just like a child, just like an ordinary cowherd boy. But other times he would show himself to be the Supreme Personality of Godhead. He would show special qualities. และอันนี้จะเป็นลักษณะที่กฤษณะจะแสดงให้ดูนะคะบางครั้งเนี่ยพระองค์จะแสดงเหมือนเป็นเด็กไร้เดียงสาเลยนะคะแล้วบางครั้งเนี่ยพระองค์ก็จะทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ของพระองค์ So it happened that one day the friends of Krishna, the cowherd boys like Sridham and Subal, they came to Krishna and Balaram and they told Krishna and Balaram that, you know, you're both very powerful. You're very strong. Krishna has killed many demons already. And they said, there's a forest near here with the name Talavan. And it has many nice fruits of palm trees there. They're very sweet. We would like to go there, but there's a big demon there. แล้วก็มีวันหนึ่งนะคะพวกเพื่อนๆของกฤษณะบาลารามเนี่ยก็จะมาบอกว่าเนี่ยความจริงเนี่ยกฤษณะบาลารามพวกเธอเนี่ยมีพลังอำนาจมากเลยนะแล้วก็มีแขนที่แข็งแรงแล้วก็พวกเธอก็สังหารมารมาแล้วมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเธอว่าข้างๆเนี้ยมันมีป่าอยู่แห่งหนึ่งในป่านั้นเนี่ยมันมีต้นปาล์มที่มีกลิ่นที่หอมมากเย้ายวนจิตใจ Yeah, this demon is called Dhenukāsura, and he lives there in the company. He has other friends also there, also demons, and they also have a form like him in the form of an ass, and they're very powerful, and nobody can go there. Even the birds cannot go there. Everybody has to, because these demons are so powerful. Everyone's afraid to go anywhere near the place. But it's such a nice place, and there's these wonderful fruits, and nobody can enjoy the fruit because of these demons. แต่ปัญหาก็มีอยู่ว่ามันมีมารที่เป็นลาเนี่ยที่ชื่อว่าเรณุกาสุระเนี่ยครองอยู่แล้วก็มีเพื่อนของเขาอีกหลายตัวเลยซึ่งทำให้ไม่มีใครเนี่ยสามารถเข้าไปในละแวกนั้นได้เพราะว่ามีพวกเนี้ยคอยปกครองไว้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้แล้วเราได้มีโอกาสเข้าไปตรงนั้นเนี่ยแล้วก็ได้กินผลจากต้นปาล์มเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ So apart from you and Balaram, nobody could go there. We would all be killed. But if you go there, you can kill these demons. แล้วก็บอกต่อว่าถ้าเกิดว่าพวกเราถ้าเกิดว่าใครในคนหนึ่งในบรรดาพวกเราไปเนี่ยรับรองพวกเราโดนมารพวกนี้ฆ่าแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่ากฤษณะถ้าเกิดว่าเป็นเธอหรือเป็นบาลารามไปเนี่ยพวกเธอเนี่ยจะสามารถสังหารเขาได้ And there's all these wonderful sweet fruits there. We can smell them even from here. We can smell them. If we go there, we can enjoy these fruits. Let's go and get some. แล้วก็บอกว่าเธอคิดดูสิขนาดเรายืนอยู่ตรงนี้เราสามารถได้กลิ่นอันหอมของผลไม้นั้นเลยถ้าเกิดว่าเราได้กินผลไม้เราคงมีความสุขมากเลยมันคงดีมากๆเลยไปกันเถอะ
So Balaram and Krishna smiled, and they walked together, and they went to Talavan, and they found this forest very nice. The trees are very nice tala fruits. And Balaram, when he saw the big tree with all the fruits, then he began to shake the tree, and many fruits fell. แต่เสด็จนี้นะคะป่านั้นเนี่ยชื่อป่าว่าทาราวานนะคะเสด็จก็ว่าโอเคงั้นเราไปกันเถอะพอไปถึงที่ป่าทาราวานเนี่ยบาลารามนะคะก็จะเริ่มเขย่าต้นไม้พอเขย่าต้นไม้เนี่ยก็จะทำให้ผลที่อยู่ข้างบนเนี่ยหล่นลงมาก็มีผลนะคะเต็มบนพื้นเลย But as soon as the fruits fell, it made a big sound. So Dhenukāsura, the big demon who was living there, he came there very angry because he's a big demon. In demon's nature, they're thinking, who's coming here? This is my place. This is my forest. These are my fruits. And they came to challenge Balaram and Krishna. แต่เสด็จนี้พอมีผลไม้ร่วงลงมาใช่ไหมคะร่วงลงมาเนี่ยก็ปรากฏว่ามีเสียงพอมีเสียงเนี่ยก็ทำให้พวกมารที่นอนอยู่เนี่ยรู้สึกตัวว่าเฮ้ยใครมันบุกรุกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นธรรมชาติของมารเนี่ยเขาก็จะคิดว่าสถานที่นี้มันเป็นของเขามันขึ้นอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นใครก็อยากเข้ามาพอเขารู้ว่ามีใครเข้ามาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะไปต่อสู้นะคะเพื่อไล่ออกไป So the demon Dhenukāsura appeared and the whole field began to shake. All the trees were moving. It was like there was an earthquake. And Dhenukāsura came before Balaram, and with his back legs, he kicked Lord Balaram in the chest. แล้วเรนุกาสุรานะคะก็พุ่งเข้ามาด้วยความโมโหอย่างมากนะคะเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ใช้ขาหลังเนี่ยเตะไปที่อกของบาลารามกระเด็นไป So Balaram didn't say anything, but then when the demon tried to kick him again, this time Balaram caught hold of his legs and he whirled him around really fast, and he threw him up in the air into the top of the trees. แต่ครั้งแรกนะคะบาลารามก็บอกว่าไม่เป็นไรเพิ่งเริ่มแต่ในครั้งที่สองมันตัวนั้นจะถีบบาลารามอีกบาลารามก็จับขาเขาเลยค่ะจับมาเสร็จปุ๊บก็เอาขึ้นไปบนหัวเวียงเป็นวงกลมนะคะเวียงมาจนเขามึนหัวแล้วหลังจากนั้นก็โยนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นป่า So the demon landed on top of the biggest tree, the biggest of the tree, and that big tree fell down, and when it fell down, it knocked some other trees down with it. แล้วก็พอมารตัวนี้ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้อันหนึ่งที่สูงที่สุดเลยในตอนนั้นใช่ไหมคะพอไปอยู่บนต้นไม้ที่สูงเนี่ยปรากฏว่าทำให้ต้นไม้นั้นมันล้มพอต้นไม้ใหญ่ล้มเนี่ยมันก็ล้มต่อกันมันก็ทำให้ต้นไม้ล้มไปเลยหลายต้น So this demon, he represents ignorance, thinking that I'm the proprietor. This belongs to me. This is mine. And Balaram, he's the original spiritual master. He killed the demon. เพราะฉะนั้นมารตัวนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของอวิชชานะคะอวิชชาหรือว่าความยิ่งยโสโอหังนะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ครอบครองอาณาจักรนี้แล้วก็ผู้ที่สังหารมารตัวนี้ก็คือบาลารามนะคะบาลารามก็เป็นตัวแทนของในรูปของพระอาจารย์ So Lord Balaram, he's Anantashesha. He's holding all the planets on his heads. So it's very easy for him to kill a big demon like Dhenukāsura. แล้วก็อนันตเชชานะคะท่านเนี่ยเป็นบาลารามนะคะเพราะฉะนั้นท่านมีพลังอำนาจมหาศาลนะคะก็ท่านก็เลยปราบเรนุกาสุรานี้ให้เรา So when Dhenukāsura was killed like that, then all the friends of Dhenukāsura, so many other Asis, all came and they all attacked Krishna and Balaram, and Krishna and Balaram killed them all the same way. เสร็จนี้นะคะตอนนั้นเนี่ยก็เป็นตอนที่เพื่อนของเรนโทษนะคะขอโทษแล้วก็บอกว่าขอที่ช่วยสังหารมารตัวนี้ให้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยถูกมารตัวนี้โดน
ให้อยู่ภายใต้คำสั่งของเขามานะ Yeah. When the asses come, they try to kick you with their back legs. So Krishna and Balaram would catch the back leg and throw them around and whirl them around so fast they would die, and they would throw them up in top of the tree. เพราะฉะนั้นนะคะกฤษณะบารามก็จัดการมารที่เป็นลาไปหลายตัวเลยนะคะโดยการจับเขามาเหวี่ยงนะคะเหวี่ยงจนเขาตายพอเขาตายปุ๊บก็โยนขึ้นไปบนต้นไม้นะคะทำให้ต้นไม้ล้มแล้วก็ผลที่อยู่บนต้นไม้ก็หล่นลงมาด้วย So then after a few days, then people all started to come back to Talavan forest, and the animals and the birds, they all could come. They could eat the grass and they could collect the fruits. Everybody could enjoy the forest just like before, by the mercy of Krishna and Balaram. และหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็เริ่มมานะคะเริ่มมาเข้ามาในป่าทาราวานได้เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็สามารถเข้ามากินผลไม้ในนั้นได้ทุกวัวอะไรก็ยังก็มากินได้ชาวบ้านก็มาเอาผลไม้จากต้นไม้ไปทานได้ So in this way, Krishna and Balaram were revealing their pastimes, their wonderful pastimes in the association of the cowherd boys. And they go back to Vrindavan in the evening, and all the gopis are very happy, and Mother Yashoda and Rohini are there to receive their children. All the mothers of the cowherd boys, they all receive their children and they take care of them, dress them and bathe them, dress them nicely, feed them, give them their supper, put them to rest. แล้วหลังจากนั้นนะคะทุกคนนะคะก็มาโกบีทุกคนก็มาเอาลูกของตัวเองนะคะกลับบ้านนะคะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็พาเขานอน So then it's described, at the end of this chapter, it's described how Krishna and Balaram would go to the Yamuna, but one day during the summer, when they went there to drink the water from the Yamuna, all the cows and the cowherd boys died because the river had become poisonous. และตอนช่วงสุดท้ายของบทนี้นะคะก็ได้อธิบายว่าก็ตามปกติแล้วมีมาวันหนึ่งนะคะกฤษณะบาลารามเนี่ยก็ไปกินน้ำที่แม่น้ำยมุนาขณะที่กำลังจะไปกินเนี่ยก็เห็นว่ามีมันเป็นพิษไปหมดนะคะทำให้เด็กเลี้ยงวัวแล้วก็ลูกวัวที่ดื่มน้ำที่ยมุนาเนี่ยล้มตายกันหมด So Yamuna had come to live in the Kaliya, this big snake, Kaliya, had come to live in the Yamuna and made all the water of the Yamuna poisonous. And so the cowherd boys, the cows, when they drank it, they all died. สาเหตุก็มาจากงูนะคะที่ชื่อว่ากาลิยาเนี่ยเขาเนี่ยมาอยู่ในแม่น้ำพอเขามาอยู่เนี่ยเขาก็ปล่อยสารพิษของเขานะคะออกไปในน้ำนะทำให้ผู้คนที่ดื่มกินเข้าไปเนี่ยตาย But Krishna glanced over them and he brought them back to life. Krishna wouldn't allow them to leave him. แล้วก็แต่กฤษณะก็ช่วยนะคะช่วยให้ที่ตายเนี่ยก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา So in the next class we'll hear about Kaliya serpent and how he came to live in the Yamuna. คลาสต่อไปนะคะเราก็จะเป็นบทที่16อันนั้นเนี่ยจะเป็นตอนที่กฤษณะเนี่ยสังหารกาลิยา All right, are there any questions? มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ Okay, Gurudev, one question from me. Yes, Archana. Yes, Gurudev. I also heard that when Lord Brahma will ask for the forgiveness, he will sing Brahma Samhita, right? But actually, Krishna was not really wanted to hear that. I'm not sure. I heard in one time that Krishna was like, okay, finish it fast. I want to go and be with the cowboy or something. So is that mean he is not really pleased with the thing that Lord Brahma is saying, or how is it? Yes, well, the offense of Lord Brahma was very serious. You know, he did a very great offense.
And I was discussing with other devotees, and they were saying, that Brahma's offense was greater than Indra. Indra had tried to kill the people of Vrindavan, but still Krishna considered Brahma's offense to be greater because Brahma took away the cowherd boys and the cows from Krishna. He took, when Indra got angry and sent the clouds, Krishna was able to be with all the cowherd boys and the cows and the gopis. Everybody was able to be with Krishna. But in the case of Brahma, Brahma took away everyone from Krishna. So that was the worst thing he could do, to take everyone away from the association of Krishna. โอเคนะคะหนูก็ถามว่าความจริงก็ตอนที่พระพรหมจะถวายความเคารพต่อ Krishna ใช่ไหมคะ Krishna เหมือนอาการแบบว่าไม่ค่อยอยากฟังอยากจะให้จบเร็วๆเพราะว่าตัวเองจะได้ไปอยู่กับเพื่อนๆต่อใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราควรเข้าใจยังไงเสด็จกุรุมาราชบอกว่าความจริงเนี่ยอาบัติที่พระพรหมทำใช่ไหมคะมันยิ่งใหญ่มากมันยิ่งใหญ่กว่าพระอินทร์ทำซะอีกตอนนี้พระอินทร์ทำใช่ไหมคะอย่างน้อยมันเป็นภัยก็จริงแต่ว่ามันทำให้ชาววรินดาวันทุกคนเนี่ยได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าตอนสิ่งที่พระพรหมทำตอนนี้เนี่ยคือลักพาตัวไปคือทำให้กฤษณะเนี่ยห่างจากสาวกของพระองค์ So when Brahma had done this, Brahma was offering prayers. You don't see Krishna saying anything in response. Krishna just tells them, okay, go. He just tells them, get out of here. I don't want to see your face again. He was so disgusted. He was so upset, not pleased with Brahma. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้พระพรหมกฤษณะเนี่ยทรงไม่พอใจอย่างแรงนะคะหลังจากที่พระพรหมสรรเสริญเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยกฤษณะก็บอกว่าไปเลยฉันแบบว่าไม่จะเห็นหน้าเธอละอะไร But Indra, you see, initially I was thinking Indra's offense was greater because Indra had tried to kill everybody. Brahma hadn't killed them, but he'd taken them away. So that separation from Krishna, that was more painful to Krishna. เพราะฉะนั้นเนี่ยอาบัติของพระพรหมเนี่ยยิ่งใหญ่มากเพราะว่าทำให้กฤษณะต้องห่างไกลจากสาวกของท่านต้องอยู่ในอารมณ์ของความห่างเหินเนี่ยมันก็เลย So after Brahma had done this, you see Krishna doesn't respond. But when Indra offered his prayers, Krishna said something. He had some, he spoke to him and like that. But when Brahma, he just told Brahma, oh, go, get away, get out of here. เพราะฉะนั้นตอนที่หลังจากที่พระอินทร์มาขอขมาใช่ไหมคะกฤษณะยังพูดด้วยอยู่แต่พระพรหมมาขอขมาเนี่ยกฤษณะแบบว่าไปเลยแบบไม่อยากจะคุยด้วย So, it was a serious offense. And Brahma also admits, he was very presumptuous. He should not have done like that, to try to see the greatness of Krishna, to understand the power of Krishna, was not proper behavior on the part of Brahma. แล้วก็สิ่งที่พระพรหมพยายามที่จะทำนะคะก็คือแบบว่าทำให้กฤษณะเนี่ยอยากจะทดลองพลังอำนาจของกฤษณะว่ามีมากน้อยแค่ไหนอะไรซึ่งมันไม่ดีสักเท่าไหร่ Okay, thank you. Yes. Question? Any other question? Guru Maharaj, did Brahma already knew that Krishna is the supreme personality of Godhead before he is seeing the cowhead boys? Does Brahma already knew about Krishna is the personality of Godhead? Oh yes, Brahma knew, because at the beginning of creation you have Brahma doing his meditation, and then Brahma gets initiation, he gets Gayatri mantra from Krishna. So Brahma knew. พระพรหมรู้ไหมว่ากฤษณะเป็นใครความจริงพอพระพรหมเนี่ยได้รับGayatri mantra จากกฤษณะแล้วด้วยกฤษณะอุปสมบทให้แล้วด้วยความจริง Yeah, if in the beginning it's described how Brahma had
he actually saw Krishna in Vrindavan. He saw Krishna in the spiritual world. You know, he first of all he saw Krishna. He saw him as the Supreme Lord, source of creation, and then he actually saw Krishna in the spiritual world as Govinda, and that's how he could offer the Govinda prayers. เพราะฉะนั้นนะคะก็คือตอนแรกกฤษณะพระพรหมก็เห็นกฤษณะก่อนนะคะเห็นกฤษณะเป็นแต่ละองค์นะคะแล้วก็เห็นกฤษณะในรูปของโกวินดาแล้วก็จะมีบทมนต์ที่พระพรหมถวายให้กับโกวินดาเลย So yeah, this is Brahma Vimohan Lila. This is why the Madhvacharya, the followers of Madhva, they take this pastime out. They don't recognize this pastime. They don't like to deal with it because it's so strange that Brahma, who is the Adi Guru, that he could do like this to Krishna. เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในมัดวาจารียเนี่ยคือเขาจะไม่เล่าลีลานี้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าพอพระพรหมเนี่ยจะเป็นเหมือนกับพระอาจารย์ใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นความผิดพลาดของพระอาจารย์ So they just omit it. They just say no, it's not there. They won't talk on it. They won't discuss. They just completely remove it from the Puran, from the Bhagavatam. เพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยแบบว่าตัดออกเลยนะคะในลีลาส่วนนี้เขาตัดออกจากหนังสือของเขาเลย So Guru Maharaj, all these great demigods, Indra, Brahma, they all did this offenses by the arrangement of Krishna to make this pastime, or it's also their mistake? Well, you could say it's their mistake. Yeah, we could say like that. It's their mistake. They made, you know, as it's explained here, we see that Brahma, he had come there and he saw Krishna kill Aghasura, and he saw how powerful Krishna was. But at the same time, he saw Krishna sitting in the field with the cowherd boys playing the part of a young child. So it was bewildering for Brahma to consider that how is this child? He is my worshipful master. How can he be just a little child there sitting in the field? So he wanted to see more of his greatness and to understand more of the power of Krishna. Because these pastimes in Vrindavan are very special. You see, Krishna doesn't perform these pastimes anywhere. It's only in Vrindavan that you see these special pastimes with these very big, powerful demons, you know, coming to work, and Krishna in the form of a cowherd boy killing them. ก็ความมาตจีก็ถามว่าแล้วนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความต้องการของกฤษณะหรือว่ามันเป็นความผิดพลาดของพวกเราเทวดานี้เองใช่ไหมคะแต่ในกุรุมาราบอกว่าเป็นความผิดพลาดของพวกเขาเองเพราะว่าความจริงเนี่ยตอนนี้กฤษณะแสดงลีลากฤษณะก็ได้ทำการสังหารมาหลายๆตัวเนี่ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์แล้วแต่ก็พวกเขาก็ยังอยากจะพิสูจน์อยากจะท้าพระองค์อยู่อีกนะคะก็เลยทำไง So different demigods. Well, we have Indra, and you have also Brahma, and later on you'll see also Varuna, also the god of the sea. He also has a problem because they've taken somebody. At one point they arrest the servants of Varuna. They arrest Nanda Maharaj and take him, and Krishna has to go and free him. แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมีวารุณะนะคะที่จะจับนันดมาราชไปและหลังจากนั้นกฤษณะต้องไปช่วยนะคะให้เขาเนี่ยรอดปลอดภัย And then you've got Lord Shiva also fighting with Banashura, and he's fighting against Lord Krishna. แล้วก็จะมีตอนที่มีตอนของบานาสุราด้วยนะคะที่เขาจะต่อสู้เป็นฝั่งตรงข้ามกับกฤษณะWhen Lord Shiva's fighting, he also has Ganesh come and fight with him. So Ganesh and Shiva are both fighting, and Krishna's there with his sons.
แล้วก็ตอนนั้นก็มีพระศิวะกับพระพิฆเนศก็ช่วยด้วยนะคะแต่กฤษณะก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง But different pastimes take place with these different demigods just to show the supreme position of Lord Krishna. ก็มีลีลาที่แตกต่างกันนะคะที่เป็นเพื่อกฤษณะก็จะแสดงลีลาในมุมมองที่แตกต่างกัน Gurudev, if we offer Brahma Samhita to Krishna, then will he be pleased? Well, certainly, Lord Chaitanya gave great importance to the Brahma Samhita. Lord Chaitanya personally discovered the Brahma Samhita when he was traveling in South India, and he was at a temple in South India, just near to Trivandrum. What's the name of that place again? Adikeshava. Yes, right, Adikeshava. Thank you, Mariji. Right, Adikeshava temple there. And so it's a big temple, and Lord Chaitanya heard the Brahma Samhita there, and he got copies of it, and he brought it back, and he gave it to all the devotees. แต่ทีนี้หนูก็เลยถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราท่องบรหมสมิตาให้กฤษณะเนี่ยกฤษณะจะทรงชอบไหมนะคะกุรุมาราชบอกว่าความจริงบรหมสมิตานี้นะคะสอนโดยพระองค์เจ้าเจตญาตอนที่พระองค์เนี่ยเดินทางไปที่วัดตรงภาคใต้ของประเทศอินเดียนะคะที่นั่นเนี่ยท่านจะได้ยินบรหมสมิตาครั้งแรกที่นั่นและท่านก็จะนำตรงนั้นเนี่ยมาแล้วก็ท่องแล้วก็สอนให้กับทุกคน Right. Does Devahuti and Sarat Purnima, do they know the Brahma Samhita? I'm not sure, Gurudev. Sarat Purnima ท่องได้ไหมคะบรหมสมิตากับเดวาหุติ Devahuti? Yes, Guru Maharaj. Yes, but she have to. I'm also no Guru Maharaj, but some slope I can. But Devotee can read. If she have book, she can read. Have the book, he can read it. Yeah. She cannot remember all. I cannot remember all, but I remember lots of. She can remember, but she cannot. Slope one, slope two is like. How to say? Adana Bandaki. So, not continuously, but she can remember most of it. Okay. So, you have to improve. You should learn it all. Ignore water, software. คุณหมอบอกว่าควรเรียนรู้นะคะควรจำทุกสโลก Do you know Gopi Git? Yes. You learn Gopi Git? เรียนโกวิยิตยัง เรียนอยู่ค่ะแต่เดี๋ยวที่ท่องได้หมดวิทย์ โกวิยิตน้อยกว่ามี19สโลกใช่ไหมประมาณ19 It's good. Memorize. Now, lockdown, nothing to do. Just memorize, chant prayers, learn all these things. Every day. Now we're coming to the birthday of Bhagavad Gita. Can you chant? How many chapters of Bhagavad Gita have you learned? แต่ทีนี้ตอนนี้นะคะก็เป็นในช่วงของภควตคีตาอยู่ตอนนี้เราจำได้กี่บทละคะของภควตคีตาเราเรียน Bhagavad Gita แล้วเราฟังแค่ Zoom class อย่างเดียว เดี๋ยวนี้นะเราฟังแต่ Zoom เดี๋ยว class นี้มีแต่ Zoom class ไม่ได้อ่านหนังสืออ่ะ She said now mostly she only listen to Zoom class not much time to read book Oh. Well, she should also chant Bhagavad Gita. กุรุมาราชบอกว่าเราควรท่องภควตคีตาด้วยนะคะ Every day one chapter. ทุกวันวันละ1บท Not long. ใช่ใช่ไหมเอกอเดีย อาจุเอก เอกอเดียก็เยอะนะไม่ใช่เอก สโลก
สโลกแล้วก็ translate สโลกแล้วก็ตัวปอนนี้ श्लोक की एक अध्याय है एक अध्याय सबै एक अध्याय Every day, one chapter a day. हर दिन Day, एक take the Maya away. हामीले त के अरे कार्तिक महिनाभन्दा पहिला हामी 2 महिनासम्म श्लोक पढेर हामी श्लोक याद गरेछौँ के को सलोक भगवद्गीताको श्लोक भगवद्गीताको अनि भक्ति र सामेल सिन्धुको अनि उपदेशामृत ईशोपनिषद सबै अनि हामीलाई भक्ति र सामेल सिन्धु उपदेशामृत अनि भक्ति र सामेल सिन्धुको के अरे ईशोपनिषद यो सबै श्लोक याद गरेर हामी भगवद्गीतामा जाँदै थियौँ फेरि अहिले रोक्यो लकडाउन टाइम रघुराम प्रभुजीले भक्ति शास्त्री सिकाउनु भन्नु now they are studying like Bhakti Sastrik by Raghuram Prabhuji. So they now remember all the sloka from Ishopanishad, Nectar of Devotion, Nectar of Instruction. They finished these 3 books already. Now they are coming to Bhagavad Gita. Okay, very good. Pura ramro re. भगवद्गीताको 100 श्लोक मात्रै लिएर पढ्नु पढेको 100 होता? So they will memorize 100 sloka from Bhagavad Gita, but now she can memorize around 40. Okay, good. So, you know the chapter? You can explain them also. You know the sloka, you can explain also. तपाईले बताउनु पनि सक्नुहुन्छ त्यो श्लोकहरुलाई याद भएर बताउन सक्नुहुन्छ अलि मात्रै little bit Gurudev she said. If you cannot explain what's the good, you have to understand, you have to explain. बुझ्नु पर्छ अनि बताउनु सक्नु पर्छ नभए त्यस्तो धेरै महत्त्वपूर्ण हुँदैन थ्यांक यू त्यसलाई चाहिँ अब कसरी सिक्ने भगवद्गीता आफै पढेर सिक्ने होला नि हजुर Okay, any other questions, Vaishnavi, Maraji? No, Guru Maharaj, just I was thinking, even the demigod Brahma was thinking how the people of Vrindavan is so devoted to Krishna. So can we also become so devoted to Krishna like them, Guru Maharaj? The demigods are also not able to do like that. Well, you can become like that, but the demigods, they're praying that they can somehow get connected to the people of Vrindavan. If you want to become like these people in Vrindavan, you have to take a birth there in Vrindavan. So Brahma prays, let me take birth in Vrindavan, even as a grass. Then I can get the dust from the feet of the devotees. And he said, if I'm not qualified to take birth in Vrindavan, let me take birth just outside, so that when they go outside of Vrindavan, I can get the dust from their feet. So like that, he wants the blessings of these Vrindavan devotees so that he can understand more the pastimes of Krishna. เพราะฉะนั้นนะคะมาตาจีก็บอกว่าก็เกิดความสงสัยเหมือนกันว่าเหมือนกับที่พระพรหมรู้สึกว่าทำไมชาววรินดาวันถึงรักคริชนาได้มากขนาดนี้อะไรเงี้ยสันนิกุลมานะบอกว่าก็เหมือนกันนะคะเราเทวดาก็สงสัยก็เลยบอกว่าเราจะเข้าใจอารมณ์นั้นได้คือเราจะต้องเกิดที่วรินดาวันนะคะหรือว่าได้อยู่ที่วรินดาวันได้เศษฝุ่นจากสาวกแบบชาววรินดาวันนะคะเราถึงจะสามารถมีอารมณ์แบบพวกเขาได้ If you want to go to Goloka, you have to develop the mood of the Vrindavan people. Otherwise, you just go to Vaikuntha. But to actually go to Goloka, you have to be in the mood of the people of Vrindavan and follow in the footsteps of the devotees of Vrindavan. Then you can go into Goloka. Otherwise, you may be pure devotee, you just go to Vaikuntha. เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะไปโกโลกาจริงๆเนี่ยคุณจะต้องพัฒนาความรักต่อคริชนาแบบชาววรินดาวันนะคะถ้าเกิดว่าไม่
ถ้าเกิดว่าไม่เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้ไปไวคุนธไม่ใช่โกโลกะนะคะ Thank you very much, Guru Maharaj. Okay, thank you. Vaishnami. Thank you, Gurudev. Narayan, any question? Narayan is still there? No? Yes, Maharaj. I was just wondering, how did Lord Balaram end up being Lord Krishna's elder brother? Is there a pastime about it? Yes, there's a pastime, because in the pastime of Lord Rama, he was the younger brother, and he didn't like it because he couldn't get to make nice arrangements for the service of Lord Ram. Because he's the younger brother, he has to be obedient to his older brother, and his older brother wouldn't allow him to serve him nicely. And so he said, there's too much difficulty trying to serve him as the younger brother. Next time I'm going to come as the elder brother. Then I can serve him all I like, all the ways I like. So Lord Balaram serving Krishna in all the different rasas. แต่ทีนี้นะคะโปจีก็ถามว่าทำไมบารามถึงได้มาเป็นพี่ชายของคริชนาใช่ไหมคะมีสาเหตุอะไรมาหรือเปล่าแต่ทีนี้กุรุมาราก็ตอบว่าเนื่องจากลีลาตอนพระรามใช่ไหมคะบารามเนี่ยมาเป็นลักษมณซึ่งเป็นน้องชายซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ได้ทำในสิ่งที่ตนเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากจะทำหลายอย่างก็เลยท่านก็เลยบอกไว้เลยว่าอวตารหน้าเนี่ยขอเป็นพี่ชายแล้วกันฉันจะได้ทำในแบบที่ฉันอยากทำอะไรอย่างนี้ Kripamaya, any question? Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavad Pranams, Komodaki here. Yes, Komodaki. Guru Maharaj, I was wondering, you were saying that like the demigods, they wanted to very much take birth in Vrindavan and in Bharatvarsha, and that's to be desired. I can kind of understand it when we see it those days, but as the age progresses, the situation seems different. So is that how we still look at it, or is Vrindavan where the Lord is worshipped and glorified the way Prabhupada describes it? I mean, I'm asking this if, let's say, someone asks us because they see the degradation of the age, right, in the Bharatvarsha itself. And also we see effects taking place in Vrindavan Dham itself. Yes. So you're asking? Do we still actually, I mean, is it still as desirable to actually take birth in Bharatvarsha or even now? Oh, yes. Yeah, definitely. Even now, that the people from Vrindavan are not ordinary people. They respect them, Dhamvasis. The Dhamvasis, they're very special people. A birth in Vrindavan, even now. Although it's Kali Yuga, but still the Vrindavan Dham is it's a very special birth, to be born in the holy Dham. And to live there in the holy Dham is very special, just to be there in the Dham. Although there's a lot of contamination, a lot of pollution, but still there are many, many pure devotees still there in Vrindavan. But you won't find them so easily. There's, you know, we know Loi Bazaar, you know, the crowded areas along that road, you know, the Bhaktivedanta Swami Marg, that road coming down from the Mathura highway into Vrindavan, you know, many big buildings and houses, so much. But still, if you go more into the interior, there's, you know, there's many, many very special, very holy places, and have a lot of spiritual potency there. But we can also create that Vrindavan atmosphere, and that is also part of the mission of Prabhupada and his ISKCON society, to create the Vrindavan atmosphere everywhere. And just like Dhenukāsura, you know, that wife of Barijan Prabhu, she lives in Vrindavan a lot. Wherever she goes, she would take pictures of Vrindavan, and her home is just covered in pictures of
Govardhan Hill and Radha Kund and this place and that place and these deities and so many things, the different parts of Vrindavan. So we can make ourselves Krishna conscious, or we can make ourselves in the mood of Vrindavan, even in our own home. You keep Tulsi and you have maybe pictures of the Govardhan Hill and you play always kirtan, you're hearing always the holy name. And that way the mood of Vrindavan is there with you all the time. แสดงกุรุมาราก็บอกว่ามาตาจีก็ถามว่าแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ควรที่จะคิดที่จะอยากเกิดที่วรินดาวันอยู่ไหมใช่ไหมคะแสดงกุรุมาราบอกว่าใช่แม้แต่ปัจจุบันเราก็ต้องคิดเพราะว่าสถานที่นั้นเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากแม้แต่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ใครที่ได้เกิดที่นั่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีมากๆถึงแม้ว่าจากภายนอกเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามีแบบลอยบาซาร์หรือว่ามันมีเป็นเมืองมากขึ้นอะไรก็ตามแต่ว่าความจริงแล้วลึกๆนะคะจริงๆวรินดาวันจริงๆก็ยังมีอยู่นะคะแต่มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของคนที่ในการที่เขาจะเห็นแล้วก็รู้ถึงตรงนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นบุญมาก็บอกว่ามันก็มีเสาแต่สิ่งสำคัญก็คือเราอยู่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราพยายามทำสถานที่ตรงนั้นเนี่ยให้เป็นเหมือนวรินดาวันเหมือนกับมาตาจีคนหนึ่งนะคะที่บ้านเขาเนี่ยจะมีรูปภาพของภูเขาโกวาร์ดันแล้วจะมีรูปภาพเกี่ยวกับที่วรินดาวันเต็มไปหมดเลยถึงแม้เขาอยู่ที่นั่นเนี่ยพอเขาเห็นยังไงเขาก็เหมือนกับเขาได้อยู่ที่ดาวค่ะดังนั้นตรงนี้สำคัญให้เราทำสถานที่ที่เราอยู่เนี่ยให้เป็นเหมือนวรินดาวัน Okay. Thank you, Guru Maharaj. Thank you, Komadaki. So, thank you, Archana, for translation. Thank all Thank the. you, Thank you so much, Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna, Prabhu. My all glories to Srila Prabhupada. Go back to Vrinda Ki. Hey. Hare Krishna, Guru Maharaj. Jangan, dek nak buat. Hare